Salve a tutti, siamo qui Dopo la vittoria Contrini genetico Vai, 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 guardalo Vai, il mostro Aaaaah Aiuto Gianmarino, guarda, Nicola, tira dai, fai grosso Ciao Bo Chi è che ci filma? Filma me adesso, chi mi? Mi è Nicola No, c'è ancora c'è, c'è il video, vai Ma buona giocchiera Giocchiera Vai, vai, fermo Dai, vai, che culo fa il vestino E via Mi ha filmato Gianmaria Dai, che fai le mitte No, ok, ora c'è No, ok, ora c'è il vestino Ciao, tu ti